1, 2, 3, 4, 5, 6. ʻo, ka, ka. Mālō ʻaupito Mikaela. Kole pē ke u hūfanga he kau fakatapu ʻoku tau fakatapu fai e fakamafua lea 87.5 FM. Kae ke hoko atu ai pē ʻi he ouau Siupeli Siliva, ko e kātoanga Siupeli Siliva ia ʻa e akoʻanga māʻolunga ko ia ʻo e vahefonua Haʻapai, pe ko e Haʻapai High School. ʻA ia ʻoku mau ʻi he ʻapi ai ko Feleʻaitoa, fakahoko atu ai e kiʻi polokalama festival ʻa e ngaahi ako kolisi ko eni ʻi Haʻapai. Two, testing, one, two. Kole fakamolemole pē ke toloi ʻetau taimi. Ko e aʻu mai pē ʻa e tiuta lahi, kātaki ko ʻetau kamata ia. Mālō, kole pē ke tau kamata ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Tapu pea mo e Vunivalu ʻo loto tatau. Ko e Tuʻi Aoniu pea mo e Fakaleveleva. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni, kae tuku muʻa pea mo e tokotaha ni ke ne fakataukei atu ʻa e polokalama ʻi he efiafi ni. Hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, ko e efiafi ni, naʻe fai ʻa hono fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ki he efiafi ni, pea fakahingoa ko e Silver Jubilee Showcase. Ko e meʻa lelei ʻa e uouangataha pea mo e kāfataha. Faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e faifi ʻo e Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu ke kātaki muʻa kae fasi mai muʻa haʻatau himi, hili pē ko ia, te u kole ki he tiuta lahi tangata, Kelepi Tanoa, ke ne fakahoko ʻetau lotu kamata ki he efiafi ni, pea ka hili ia, ʻe hoko atu ai pē ki heʻetau lea talitali, ʻe fakahoko pē ia ʻe he tiuta lahi, Kelepi Tanoa. Pea ka hili ko ia, te u toki fakataukei atu leva ʻa ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Mālō. ʻIfi ʻa Tāufaʻāhau. lotu. Tamai, hono ʻikai ʻea ho anga ʻene fakaofo ki luʻa ʻi ngutu ʻoku lea, ke tala e langilangi mo e poto ʻa hoʻo ʻAfio. He ʻikai te mau pahi, he ʻikai te mau fiu, he ui ki hoʻo ʻAfio. Ke mau fakafetaʻi, ke mau fakamālō, he ʻoku ʻikai ai ha taimi ʻe ngata ai. ʻOku ʻikai ai ha taimi ʻe ʻosi ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona kia kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko ʻemau ui ki hoʻo ʻAfio, ko ʻemau fiefia ʻi hoʻo fakaikuna e ngaahi fatongia kotoa pē naʻe fai ʻa hono fokotuʻutuʻu he tangata, kae fakafetaʻi naʻe fakahoko ʻe hoʻo ʻAfio, pea mau fiefia ai ke fakafetaʻi kiate koe. Mau hanga atu ʻEiki, ʻaho kuo lākai mo hono ngaahi fatongia, fakafetaʻi naʻe fai ʻe he ʻAfiona hano fakataulama mo hono moemoe folau ʻa ʻemau fononga. He efiafi ko eni kuo ke toe fakatahatahaʻi mai kimautolu ke mau felōngoaki he ʻapi ko Feleaetoa. Koeʻuhi pē ko e siupeli siliva ʻo e akoʻanga. Ko ʻi heni e kau faifekau, ʻoku ʻi heni e siʻi kau tauhi fānau, ʻoku ʻi heni e ngaahi akoʻanga. Ko e ʻuhinga pē ke mau fai ha fakalangilangi ʻaki homau leʻo, heiʻilo ʻe hoko ia ko ha ʻinisēnisi namu kakala ki loto tatauna. Moʻoni ʻoku fakangatangata pē ʻa kimautolu ko e faʻahinga ʻo e tangata, kae tuku muʻa ke hoko ʻemau feohi ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau tānaki mai ha ngaahi meʻalea ke mau kau fakataha mo e punake, pea ange mai ʻe afe homau ʻelelo ke mau tala ʻa e langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ʻEiki ke hoko ʻa e feohiʻanga ʻo e pō ni ko ha feohiʻanga ia ʻe hoko ke kei tanumaki ai ʻa e melino, tanumaki ai ʻa e uouangataha, tanumaki ai ʻa e fekoekoeʻi ʻi homau vahefonua ni. Neongo pē ʻoku mau ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e ngaahi fale maama, ka ʻoku mau maʻu maama taha pē mei he maama ʻa e ʻAfiona. Hanga ʻi fofonga mai ʻa e ʻAfiona ʻo tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻi ai ha ngata, ka ʻi ai ha ʻosi, ka ʻi ai ha tutuku ʻa e feohiʻanga ni, mau kei kole pē ho Laumālie, tataki kimautolu he ngaahi fonongaʻanga, tuku ke mau aʻusia homau ngaahi fokoutuʻanga. ʻUliʻuli ʻo e pō mo e ngaahi faingataʻa ʻoku loki ki heʻemau ngaahi moʻui, ko koe ia te ke hanga ʻo tekeʻi ʻa e fili, ka ke tuʻu tafaʻaki ko homau feʻao. ʻAve ai kimautolu ki he ʻaho ʻapongipongi na mo hono ngaahi fatongia, mau kei kole pē ke tau tākaua, ka mau hao mei he ngaahi fili ʻo e ʻuliʻuli ʻo e pō ʻoku mau fononga ai. Tau fononga mo koe pea tali ʻa e lotu ʻoku hake atu. Kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele ʻapi ko Feleaetoa. Tapu atu Fetuʻu Ngingila mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e Taʻahine Taupoʻou, ʻoku maʻa Haʻa Lotu. Tapu mo e Palesiteni, kautaha ʻa e kau faiako mo e ngaahi mātuʻa. Tapu mo e kau tauhi fānau kotoa pē kuo tau kau fakataha ʻi he ouau Siupeli Siliva ʻo e ʻapi ko Feleaetoa. Tapu mo e kau puleako, kau tokoni puleako, kau maʻa e kau ngāue, mo e ngaahi fānau ako kotoa pē mei he ngaahi fale maama ʻo e ʻOtu Haʻapai. Pehē foki ʻa e fakatapu ki he fānau ako ʻo e ʻapi ko Feleaetoa. Kole muʻa ke tala mo kāpui e fakatapu, kae ʻomi pē ha ngofua ke fakahoko ha lea talitali ʻo e efiafi ko eni. Ko e moʻoni he moʻoni, ʻilonga ha kātoanga, ko e fua ʻo e kātoanga ʻe tala ia ʻi he talateu ʻo e kātoanga. Neongo ha kātoanga ʻe fatu ke pau pea maau, ka ʻoku ʻomi he talateu ʻoku fakaʻiloʻilongaua, pea ko e kātoanga ia heʻikai aʻusia hono taumuʻa. Ko e fatongia kotoa pē ʻe ʻomai pē ʻe he talateu ʻa e anga mo e natula ʻo e fatongia pe ko e kātoanga ko ia. Pea ʻoku pehē ʻetau lōnuku ʻi he pō ko eni, kuo fakahā mai ʻe he talateu ʻo e efiafi ni, kuo maau pea naʻe pau hono fatu ʻo e polokalama ʻo e pō ni. Pea ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia ʻa e ʻapi ko Feleaetoa ke talitali lelei ʻa e Taʻahine Taupoʻou, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako ʻo e akoʻanga Sosefo. He tali fiefia mo e tali lelei ʻa e fakaafe naʻe fai atu, ko e ʻuhinga pē ko e feohiʻanga ʻo e pō ni. Pehē foki ʻa e fiefia mo e loto māfana ke talitali ʻa e kau faiako, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako ʻo e ongo kolisi, Kolisi ko Taufaʻāhau mo Pilolevu. ʻA e tali fiefia, ʻa e tali loto lelei, ʻa e fakaafe kuo fakahoko atu kiate kimoutolu, kae pehē foki ki he ifi ʻa e ongo kolisi ke tau kau fakataha. Manatu, tau fungavaka kehekehe, ka tau taha pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku pehē ʻa e fiefia ke talitali loto māfana, talitali loto lelei ʻa e kau faiako, kae pehē ki he fānau ako ʻo e Kolisi Tailulu. Tuku homou moʻua ka mou lava mai, koeʻuhi ko e fakaafe naʻe fai atu. Neongo ko e taimi ʻoku faingataʻa, taumaiā ko e ʻaho, ka ko e polokalama ʻi he ʻuliʻuli ʻo e pō. Ko ia ʻoku pehē ʻa e talitali fiefia kimoutolu ʻi hoʻomou lava mai ke tau feohi, he ko e feohi ʻa e fānau ako. Pea ʻoku tala mai ʻe he tohi, ka fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hono huafa, te ne ʻi ai ke tāpuaki. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia, ʻoku ʻafio ʻEne ʻEiki ke tāpuakiʻi ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. ʻOatu foki ʻa e talitali fiefia, talitali loto māfana, puleako, kau faiako, kae pehē ki he fānau ako ʻo e ʻapiako ʻOfa Moʻoni. Neongo hoʻomou tātātefua, ka naʻe ʻikai te mou lau, ka ʻoku mou kau mai he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e fiefia ʻi he ʻapi ko Feleaetoa. Pehē foki ʻa e houngaʻia ke talitali fiefia, talitali loto māfana ʻa e middle school, ko e ako ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he kau mai ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Taumuʻa pē ko e feohi ʻa e ngaahi fale maama. Ko e fakakaukau ia ʻo e efiafi ni, ko e feohi ʻa e ngaahi fale maama. He ʻoku tau tānaki maama pē mei he maama pē taha, ko e maama ʻa e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻoku kei ulo mai ʻa ʻene maama ke fai mei ai e ʻesi ʻa e vahefonua. Heiʻilo ʻe kei uouongataha, kei tokalingolingo ʻa e melino ʻi he vahefonua Haʻapai, neongo ʻetau fungavaka kehekehe. Pea ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia ke talitali loto māfana kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Kae lava ke kei toka ʻa e melino ʻi hotau vahefonua, pea hoko ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni ke inu melie ai ʻa e vahefonua he hala fononga, pea ʻoku tau fakatauange ʻe kei tuʻuloa pē ʻa Tonga ʻo tuputupuʻa. Tauange mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fāʻofale ʻi he feohiʻanga ʻo e efiafi ni, pea ne tāpuaki mai ke fonu kelesi ia mo mou tāpuekina. Leveleva e fakahoa. Fakamālō eni ki he Tiuta Lahi Tangata ʻi hono fakahoko ʻa e lotu lelei kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, pea mo e lea talitali. Houʻeiki mo hotau kāinga, ko e polokalama foki naʻe fokotuʻutuʻu ʻi he efiafi ni, naʻe fai ʻa hono talanoaʻi ʻe he kau puleako. Ka ko e efiafi ni, te u pule au kiate kimoutolu. Tau fakahau, tau ʻuluaki tekeʻi e kiʻi siupeli, ka tau tekeʻi homou valanoa. Sosefo, tau ʻuluaki tekeʻi muʻa e ako māʻolunga ʻo Haʻapai, ka tau tekeʻi he taʻu foʻou ʻa Sangato Sosefo. Pea ʻi heʻene pehē, te u pule kiate kimoutolu ʻi he pō ni. Ko fē pē taimi ʻoku ou ongoʻi ai te u toki fiemālie, ko ʻetau toki feʻunga ia ki he pō ni. Faingamālie ko eni, kole atu ki he matanga ke kātaki mou pasipasi mai muʻa ʻa e kau ifi ʻa e ako māʻolunga ʻo Haʻapai. Hangē ko e polokalama ʻosi aʻutaki atu ki hoʻomou kau taki, ʻoku fakafiefia, ko ia ko e vakai atu ʻoku tau kāfataha ʻi he efiafi ni. Pea lava ke hā atu ki he ope ʻoku tau uouongataha pea tau melino ʻi he ʻEiki. ʻI he ʻuluaki takai, pe ko e performance number 1, hangē ko e polokalama kuo ʻosi tufatufa atu, or the round one, we will be having Haʻapai High School Brass Band as our first performance for this evening, followed by Tailulu College item. Tailulu, ʻoku ou tui pē naʻe ʻova he nima hoʻomou teuteu. Tau fakahau mo Sosefo, Mitolo ʻofa moʻoni, ʻoku ou tui pē naʻe ʻova he nima hoʻomou teuteu mai. Ko e polokalama naʻe tufatufa atu, naʻe ʻaitemi pē ʻe taha. Ka hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, te u pule au he efiafi ni, hono ʻomai ke u fakataukei he efiafi ni. Kae kehe, Brass Band of Haʻapai High School will be leading us with our first performance number 1 or our round 1. Mr. Sokoleti and his band. ʻUluaki fasi fakaʻaliʻali ia ʻo e houa ni, ʻa ia. Haʻamai, tānaki mai ʻetau pale, he ʻoku ʻi ai ʻetau moʻua ke totongi. Te tau hoko atu leva ki he performance ʻa e Tailulu College. Manatuʻi Vatikani, ko e taha pē ena, ka ʻoku ou tui pē ʻoku lahi. Kātaki pasipasiʻi mai ʻa e Kolisi Tailulu. Tāufaʻāhau, ʻoku ngofua pē fakapale. ʻOua ʻe sio ʻataʻatā. Tuku e sio taʻetotongi. Tailulu College with their item on our performance number one for our round. Please, can you all give another round of applause for Tailulu College? Mālō. Fakamālō eni ki he tiuta lahi pea mo e fānau ako, mo e kau faiako, pea mei he Kolisi Tailulu, pea mo e tauʻolunga, pea mo e item kuo nau fakahoko kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Kole pē muʻa ki he meʻalea ke kātaki, tuku mai muʻa hotau foʻi fasi, pea ka hili ko ia, te tau toki hoko atu leva into our performance number 2 or our round 2. DJ. Ko e lava kakato ia e performance number 1, ko e round ʻuluaki ia ʻo e polokalama. ʻA ia ko e item ia ʻa e kau ifi ko ia ʻa e Haʻapai High School, ʻa ia ko e faifi ko Sokoleti. Naʻe fakaʻaliʻali makehe, naʻa nau fakahoko atu. Pea hili ia, ʻe hoko leva ʻo toki ʻosi atu ʻa e kiʻi item ʻo e fakaʻaliʻali ʻa e Kolisi Tailulu. ʻA ia ko e lava ia ʻa e takai ʻuluaki. ʻE vakai hifo ki he polokalama ʻi he pō ni, hangē ko ha ngaahi foʻi takai ʻe fā. ʻA ia ko e lava eni takai ʻuluaki. Ko e takai ua, ʻa ia ko e tauʻolunga ia ʻa e fānau ako junior ʻa e tamaiki fefine ʻa e Haʻapai High School. ʻIa ka lava ia ʻe fakaʻaliʻali ai ʻa e akoʻanga Sosefo ʻa e akoʻanga Katolika, ʻa e Saint Joseph Community College. Nau floor show ia ʻanautolu. ʻIa ka hili e takai hono ua, ʻe hoko mai e takai hono tolu, ʻa ia ko e kau ifi ʻa e Haʻapai High School. ʻA ia ko e kau ifi ia te nau fakaʻaliʻali ai, pea ka hili ia ʻe hoko mai ki ai ʻa e ʻOfa Moʻoni Christian College. ʻA e akoʻanga Tōkaikolo ia ko ʻenau fakaʻaliʻali ʻa e akoʻanga ʻOfa Moʻoni. Pea ko e takai fakaʻosi, ʻa ia ko e tauʻolunga ia ʻa e Haʻapai High School, ka ko e senior girls. Tamaiki fefine senior. Te nau kamataʻi nautolu e takai fakaʻosi. Pea ka hili ia ʻe hoko leva ki he kau ifi ʻa e Tāufaʻāhau Pilolevu. Pea toki fakaʻosi leva ʻe he akoʻanga Māmonga Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Ngaahi ʻAho ʻi mui ni, ʻa e Koulo Middle School. Ko e tuʻu ia e polokalama ki he pō ni. Pea toki fakaʻosi ʻaki leva ʻa e Fakataha leva ʻa e ongo ifi, ʻa e ifi ko ia ʻa e Haʻapai High School, kae ʻumaʻā ʻa e kau ifi ko ia ʻa e Taufaʻāhau pea mo Pilolevu. Mo ʻena fakaʻaliʻali makehe, pea pehē ki he ngaahi ʻanitema ʻe fakaʻaliʻali ai. ʻE toki hoko leva ki he lea fakamālō ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he puleako lolotonga ko ia ʻo e akoʻanga māʻolunga Haʻapai, ko Kononia Vafineʻo, pea himi tuku leva ʻe fakahoko atu ia ʻe he ongo ifi fakatouʻosi, pea toki lotu tuku leva ʻa e tita lahi tangata ʻo e akoʻanga, ko Kelepi Tanoʻa. Ka tuku e polokalama ki he pō ni. Pea ʻoku talitali lelei atu ai pē ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku lava ke tau feleveia kimoutolu ʻi he ngāue. ʻUmaʻā pē ʻa e ʻata pea mo e lea, ka ko ʻetau peesi Facebook ko ia ʻoku lolotonga laivi hangatonu atu ai ia pē ko e ʻoneʻone mei he Vahefonua Haʻapai, mei he ʻapi ko ia ko Fele ʻa e Tonga. Holo Akoʻanga Māʻolunga Haʻapai High School, lava ke tau kau fakataha. Mau peesi Facebook ko ia ʻa e 87.5 FM, ko hoʻo lomiʻi pē ʻa e kumi ʻa e Broadcom Broadcasting, lava ke ʻoatu hangatonu ai. Taimi tatau pē ʻi he peesi ko ia ʻa e YouTube. ʻOku ʻalu atu fakataha pē ʻi he YouTube, kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Fekumi pē ki he laivi ko ia, lava ke tau feinasiaki atu kimoutolu. Polokalama Sukupeli Siliva ʻa e Akoʻanga Māʻolunga Haʻapai. Fakamālōʻia ai pē ʻa e puleako, kae ʻumaʻā ʻa e kau tiuta mo e fānau ako Akoʻanga Haʻapai High, ʻi hono tokonia fakapaʻanga ke lava ke tau feinasiaki mo kimoutolu kotoa pē ʻi he ope ngāue ʻa e ouau kātoanga Sukupeli Siliva ʻa e Akoʻanga Māʻolunga Haʻapai High. High School Junior Girls Tauʻolunga, followed by Saint Joseph Community College Floor Show. Te tau hoko atu leva ki heʻetau takai hono ua, fakaafeʻi ai ʻa e niʻihi mo e kau fakafofonga pea mei he fānau iiki ʻa e Ako Māʻolunga Haʻapai, pea mo ʻenau tauʻolunga. Hili pē ko ia, te u fakaafeʻi leva ʻa e floor show ʻa e Kolisi Sangata Sosefo ke tau hoko atu ki ai. Kole atu pē kimuʻa pea tau hoko atu, ko e fakamolemole atu, ko kimoutolu ko eni ko ē ʻoku ʻi tuʻa, mou kātaki ke mou ngāueʻaki fakalelei pē ʻetau ngaahi meʻangāue, ko ia, ko e ngaahi maumau. Kole atu ki he fānau tauʻolunga ʻa e fānau iiki ke mou lava mai leva ki loto ni. Kole pē ki he DJ ke ʻomai pē haʻatau fasi ʻi heʻetau tali ko ia ki he kau tauʻolunga. Ko e polokalama ko eni ʻoku fakamafola hangatonu atu ia ʻi heʻetau peesi Facebook ko ia ʻa e Broadcom FM 87.5, Broadcasting, lava ke mou meʻa hangatonu hifo ki ai ki he laivi hangatonu ko eni. Fakahoko atu ia mei he holo ko e ʻapi ko Feleaetoa, mei he ʻAhaʻamai High School. Lava ke tau feinasiaki ai mo kimoutolu ʻi he ʻata ko ia ʻo ouau ko eni. Ke meʻa tau pē ʻi heʻemau peesi Facebook, lava pē ke mou mamataʻi ia ʻi he YouTube. Hangē ko ia ko e vavā e matanga. Hangē pē ko ia ko e fakahaka ko eni ko e tauʻolunga ko eni ko e tokoni pule pē ia ʻo e akoʻanga. Fānau. Ako Māʻolunga Haʻapai, pea mo ʻenau tauʻolunga. Te tau hoko atu leva ki he Sangata Sosefo Community College, pea mo ʻenau floor show. Kole ki he DJ, tuku mai pē muʻa ha tau kiʻi foʻi fasi, lolotonga ʻetau talitali. Lava atu ia ʻa e tauʻolunga ʻa e fānau fefine, Junior Girls ʻa e Haʻapai High School, kau tau lolotonga talitali ki he kiʻi floor show ko ia. Ko e ʻaitemi ia ʻa e Saint Joseph Community College floor show. ʻA ia ko kinautolu ia ʻoku ʻamanaki ke nau hoko mai. Pea ʻoku toe kiʻi fiemaʻu ʻa e ngaahi tokoni, ko ia pē ko e feituʻu ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ai e floor show, ngāue mai e fānau, ʻo kiʻi fakaʻataʻatā ange ke toe kiʻi maʻu ha space lahi, ko ia pē ko e faiva ko ia ʻa e akoʻanga Saint Joseph. ʻAmanaki ke nau hoko mai kinautolu he ʻosi pē ha ngaahi mōmeniti siʻi mei heni. Ka taimi tatau pē ʻoku talitali lelei ai pē ʻa kimoutolu kotoa pē, lava ke tau fengāueʻaki ʻi he ʻetau letiō 87.5 FM, ʻi he ouau ʻo Siupeli Siliva, ʻa e akoʻanga Haʻapai High School. Kātaki mou pasiʻi mai ʻa e Bachelor of Science, Community College. Haʻapai High School, Tongahau, ʻo leva ʻe ʻOhovale. Welcome to Saint Joseph Community College with their performance. Kātaki mou pasiʻi mai ki muʻa ʻa e Kalatonga pea mo e Sakato Sosifo. Fānau pea mei Sangato Sosefo, ʻoku leva ia hoʻomou hū ki tuʻa, kuo ʻosi ʻoku lahi hoʻomou pale. Sekona, tānaki mai e pale ʻa Sangato Sosefo. Fie fakamālō pē foki eni ki he Taʻahine Puleako, Sisitā Petiola Molia, ko ia ko e teuteu ʻa hoʻomou fānau, ko e fakatangi naʻe fai ʻa hono fakahoko atu, pea ʻoku ngali kātoanga ʻa e foʻi ʻoneʻone, ko ia ko hoʻomou kau mai ke tau kāfataha, ke mahino ʻoku tau uouangataha, pea tau kāfataha he meʻa kotoa pē, pea mei he foʻi ʻoneʻone. Kātaki mou toe pasipasi mai pē muʻa ʻa e fānau ko mei Sangato Sosefo. Tau mai leva ʻa e kau ifi ʻa e Malunga Haʻapai, ʻo Moʻoni Christian College, with your items that you have prepared for us tonight. We will be moving on into our performance number 3, which is our round 3, and we will be having the Haʻapai High School Brass Band and ʻOfa Moʻoni Christian College item. Thank you, DJ. Mālō. Kole pē ke tau hoko atu ai pē to our performance number 3, Haʻapai High School Brass Band, followed by ʻOfa Moʻoni Christian College item. Pea tau toki hoko atu leva. Sosefo, teuteu mai mo e foʻi taha. Kātaki, mou pasipasi mai ʻa e kau ifi ʻa e Ako Māʻolunga Haʻapai. ai, mālō te u maʻu ai pē ai. Kakato, Lavinia Lātū, ʻoku meʻa foki heni ʻa e pule ʻo e Pacific Trade Link, ko e taimi eni ʻo e luva. Fakahaʻapai mo e kahoa, ke fakakahoaʻaki ʻa e pule ʻo e Pacific Trade Link. ʻOku ʻi ai e meʻa foki pē heni pea mo e ongo sisitā ko ena ko ē, pea mei he Kolisi Sangato Sosefo, Melesiale, pehē kia Tēvita Taufuʻi, kātaki hoʻomo kahoa, ke fakakahoaʻaki ʻa e ongo sisitā. Lōtuifotofili, ho kahoa, ʻoku meʻa foki heni pea mo e puleako ʻa ʻOfa Moʻoni, ke luva atu ki ai ʻa hoʻomou kahoa. Fakakakato e taimi ni, kātaki. Ko e pule mei he Pacific Trade Link ʻi hoku tuʻa, puleako ena ʻOfa Moʻoni ʻi he veʻe holisi, ongo sisitā eni ʻoku na meʻa ʻi loto. Mālō. Kātaki, pasipasi mai ʻa e kau ifi pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai. Aʻutaki mai ʻa e meʻaʻofa pea mei he Pacific Trade Link, pea mo ʻenau paʻanga ʻe 1000, pea mei he pule ʻo e Pacific Trade Link, ʻAkanesi Vaitohi, ko e manager ia ʻa e Pacific Trade Link, tuʻuaki atu ai pē ʻa e kautaha ko eni, ʻa Tāufaʻāhau pehē ki Sosefo, pea mo Tailulu mo ʻOfa Moʻoni pehē ki he Koula Middle School, ʻa e ko e tekinolosia. Teuteu Punou. ʻI he tuʻa ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai, teuteu mai ai ʻa e ʻOfa Moʻoni Christian College item. Hili pē ko ia te tau hoko atu leva ki heʻetau performance number 4, which is our final round. Teuteu mai ki ai ʻa e kau tauʻolunga, ʻa e fānau fefine lalahi ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai, hoko mai ki ai ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu College Brass Band, pea mo e Koula Middle School item, pea ka hili ʻa e Koula Middle School item, te tau hoko atu pē ki he item pea mei he Sangato Sosefo, pea te tau toki hoko atu leva ki heʻetau polokalama hoko. Longo, teuteu mai. DJ. Kātaki ke mou pasipasi mai ʻa e item pea mei he ʻOfa Moʻoni Christian College. Mālō puleako. Fakamālō eni ki he tangataʻeiki puleako ʻo e ʻOfa Moʻoni Christian College, siʻono tali ʻa e fakatangi naʻe fai atu kiate kimoutolu. Kātaki, mou toe pasipasi mai pē muʻa ʻa e item ʻa e ʻOfa Moʻoni Christian College item. Te tau hoko atu leva ki heʻetau performance number 4, which is our final round. Kātaki teuteu mai ʻa e kau tau ʻolunga, ʻa e senior girls, ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai, followed by Taufaʻahau Pilolevu College Brass Band, Koloa Middle School items, and we will be lasting with the Saint Joseph Community College. Kole pē eni ki he tāmeʻa, kātaki ke tukutuku mai pē muʻa haʻatau ngaahi fasi, lolotonga ʻetau tali into our performance number 4. Mālō. Kātaki ke mou pasipasi mai pē muʻa ki he fānau. Kātaki ke mou pasipasi mai pē muʻa. Manatuʻi ko ʻOsitelēlia ko ʻUluʻupa. Teuteu Punou. Thank maʻu ʻo ne ʻosi kuo ʻosi. Christina Paletuʻa, puleako ʻa Middle School, pe ko ʻene hoa. Matāpule Lahi Fefine, puleako ʻa TPC. Pouiva, puleako ʻa Tailulu. Sane Katoa, fineʻeiki ʻo ʻetau puleako. Ngāue leva ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke ke maʻu e puleako, ʻave pē ki he akoʻanga ke nau toki fakaaʻu e meʻaʻofa. Paea Koteu, puleako Kolisi Sangata Siaosi Kafoa. Sisi Maile, puleako ʻOfa Moʻoni. Mālō. Mālō, mālō. Fakamālō ki he kau The True Crew. Te tau hoko atu leva ki he brass band ʻa e Kolisi Taufaʻāhau Pilolevu. Kātaki, mou pasipasi mai muʻa, ʻa e Siniua Willie Haft. Mou kiʻi kahoa ki heʻetau kau laivi ko ē he pō ni. Siniua Leka, Willie Haft, toko tolu ʻetau kau fai fatongia ko ē he pō ni. Ko e meʻa fakafiefia foki, Haʻapai, ko e kau ʻa Tāufaʻāhau ki he mētali koula. Pea ʻi heʻene pehē, Faifi, toe teuteu mai mo e foʻi taha. Ka hili ʻa Sangato Sosefo, pea te u toe ʻoatu ai mo e foʻi taha kia kimoutolu. Kātaki pasipasi mai Tāufaʻāhau Pilolevu College with their item on our performance number 4. ʻI he tuʻa ʻo Tāufaʻāhau, teuteu mai ʻa Koulou Middle School, Saint Joseph Community College, pea te tau toki fakaʻosi ʻaki ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Kātaki mou pasipasi mai muʻa ʻa Koulou Middle School with their item on our performance number 4. Fakamālō foki ki he puleako, pehē ki he kau ngāue, mo e fānau ako ʻo Koulou Middle School, siʻono tali ʻa e fakaafe naʻe fakahoko atu kiate kimoutolu. Mali, mali. Kātaki, toe ʻai e ngaahi kuonga pasipasi ki he kau faiako mo e fānau ako pea mei he Government School. Teaching. Ia hona ʻalu. Pea mo e fānau pea mei he Kolo Middle School, ʻi he kau mo kimautolu ʻi he efiafi ni. Faingamālie ko eni, te tau hoko atu leva ki he item pea mei he Kolisi Sangato Sosefo. Lolotonga ʻetau talitali ki he Kolisi Sangato Sosefo, kole ki he DJ kātaki, tuku mai muʻa ʻetau foʻi fasi. Pea ʻoku ou taki mai ki he tēpile, ko e toki pai masani ia. ʻA e kahoa pehē ki he fakahaʻapai ʻo fakalea pehē, MC, ʻoatu muʻa ena ki he pule ʻo e 87.5, kia Katalina Tohi. Ko ia Katalina Tohi, ʻoku ou tui pē ʻe discount ʻetau laivi he pō ni, ko ia ʻoku ʻi ai e meʻaʻofa ʻoku tuku he tēpile ke ʻoatu pea maʻa e feituʻu na. DJ, foʻi fasi. Pea ki he 87.5, ko ia ko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻi he ngaahi fengāueʻaki ʻoku fakahoko pea mo e Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai, pea ki he ngaahi akoʻanga kotoa pē ʻi he Foʻi ʻOneʻone. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi atu ki he pule ʻo e kautaha Pacific Training, pea ki he pule ʻo e 87.5, ko ia ko e ngaahi fepoupouaki ʻoku fakahoko pea mo e Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai. ʻOku ou sio au naʻa mou fuʻu teuteu ʻaupito pē moutolu ia ki he pō ni. Mālō, mālō puleako. Sosefo with their final item. Fakamālō ki he puleako, ki he kau faiako ʻo e Kolisi Sangata Sosefo, ki he fānau ʻoku ʻaonga kiate kimautolu, kātoa e fānau, kae fakataha mo kimautolu ʻi he efiafi ni. With our final performance this evening, we will be giving this time to Taufaʻahau Pilolevu College Brass Band. Kātaki, mou pasipasiʻi mai ʻa e kau ifi pea mei he Kolisi Taufaʻahau Pilolevu. Kole ki he DJ, tuku mai muʻa haʻatau kiʻi foʻi fasi. Lolotonga e set up ʻa e Kolisi Taufaʻahau Pilolevu. Ko e faifi, Uatesoni Mafileʻo. Tatau pē ʻoku lolotonga huluʻi e foʻi ʻio ko eni ʻo Ufi, Kolisi Taufaʻahau. Kuo lele ange ki he fainga ia he pō ni. Please, can you all give a huge round of applause for Taufaʻahau Pilolevu Brass Band? Fakamālō atu, Taufaʻahau ʻi he item ko eni. Stand, divided we fall. Te tau hoko atu leva into our final performance, which is a combination performance of Haʻapai High School Brass Band and Taufaʻahau Pilolevu College Brass Band. Kātaki mou pasipasiʻi mai ʻa e ongo ifi ʻi he Haʻapai Veu, kau ifi ʻa e Taufaʻahau Pilolevu, pehē ki he kau ifi ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai. Ka hili pē ko ia, te u fakaafeʻi ʻa e faiifi ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Haʻapai ke nau fakahoko mai kiate kitautolu ha foʻi hiva, pea ka hili ko ia, kātaki, ka hili ʻa ʻetau combinations item ko eni, pea te tau hoko atu leva ki he lea fakamālō, ʻe fakahoko atu ia ʻe he puleako, ʻa Miss Konionia Falengamesi Mafileʻo. Pea ka hili ko ia, te u kole ai pē kau ifi ke nau fakahoko mai ai pē ʻetau himi tuku, pea ʻe toki fakaʻosi ai pē ʻe he tiuta lahi tangata, Kelepi Tanoa. Kātaki mou toe pasipasi mai muʻa ʻa e kau ifi ʻi he Haʻapai Veu. Mesake, Viliami Finepolo, Joan Moʻunga, mou kiʻi kahoa, mou kiʻi fakahaʻapai, ke luva atu ia maʻa ʻetau tama tānava. Kole faingamālie ko eni, ke tau hoko atu ai pē ki he lea fakamālō, ʻe fakahoko atu ia ʻe he Puleako ʻo e Ako Māʻolunga Haʻapai, pea ka hili ko ia, te tau toki hoko atu ai pē ki heʻetau himi, mo ʻetau lotu tuku. Mālō. Mālō. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo tau lotu ko Tonga. Pea tapu mo e kau faifekau, pea mo haʻa lotu ʻoku tau kau fakataha he pō ni. Pea fakatapu ki he kau puleako hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato naʻe aofaki he lea talitali, kae ʻatā mo au ke fai pē ha kiʻi lea fakamālō nounou pē. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi heʻene fakafaingamālie meʻa hono kotoa, kae ʻa kitautolu ʻa e efiafi ko eni. Pea ʻoku fiefia homau loto ke fakafetaʻi mo fakamālō, koeʻuhi ko e kau kotoa mai ʻa e ngaahi kolisi ko eni ʻo Haʻapai ʻi he efiafi ni, ke poupou, koeʻuhi pē ko e aʻusia ʻe he kiʻi ako siʻisiʻi ko eni ʻa e taʻu ʻe 25 mālō. ʻOku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kau puleako, ne mou fakafaingamālie meʻa hono kotoa, ka mou lava mai, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi hono tānaki mai fānau, tautefito ʻi he taimi ko eni, ka mou lava mai ke fakamahuʻingaʻi ʻa e kiʻi ʻapiako ni. Pea ʻoku hounga ki homau loto ʻa e poupou ʻoku mou fakahoko, pea ʻoku mahino ia ʻoku tau taha pē ʻi Haʻapai. Neongo ko e ngaahi lanu kehekehe ʻoku tau tui, ka ʻoku tau taha kotoa pē ʻi Haʻapai masani. Hangē ko ia ʻoku tau faʻa fanongo ki ai, ʻikai ko ha masani ha koloa pe ko ha paʻanga, ka ʻoku masani pē ʻi he nonga pea mo e fiemālie. ʻOku ʻikai ha lea feʻunga ke fakamālō atu, pehē foki he siʻi ngaahi mātuʻa hono kotoa pē. Fakamālō lahi ngaahi faiva mālie ʻo e pō ni, tautefito ki he faiva ʻa Sangato Sosefo, mahino lelei kiate kimautolu ko kimoutolu ia ʻoku mou faiva moutolu ki he kau papālangi pea mei tuʻapuleʻanga. Pea ʻoku mau fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi teuteu hono kotoa pē, tatau pē ʻi he kau faiva, pehē foki ki he kau ifi, tatau pē ongo ifi, pea ko Malakai foki ia ʻe peti pē ia heʻene ifi pē ʻaʻana. Pea te u peti pē mo au ia heʻeku mau kiʻi kau ifi. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi hoʻomou lava mai ʻi he efiafi ni, pea mo e ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Ko e taumuʻa e efiafi ni, ko e fiefia pē. Ko e ʻaho ni naʻa mau ikuna ai ʻa e ʻaho mahuʻinga ʻe ua naʻe fakaʻilongaʻi ai ʻa e mau siupeli siliva. Toe siʻi pē ʻa e fanga kiʻi fatongia, ka ko e ngaahi fatongia lahi ne ikuna ia he ʻaho ni, ka fakapaleʻi ʻaki leva e fānau ʻa e efiafi ni. Ko e kiʻi ʻofa naʻe tānaki, tuku pē muʻa ke toe luva atu pē ia, ke tokoni ki he, ke maʻu ai pē ha kiʻi kaihoʻatā pe ko ha hina vai ʻa e ngaahi kolisi hono kotoa pē naʻe lava mai he kuo mau lava mautolu ia. ʻOfa lahi atu, feʻunga kotoa e ʻofa naʻe tānaki mo e paʻanga ʻe 3198. Tauange mo e ʻOtua ke ne fai tāpuekina kitautolu ʻi he ngaahi fatongia hono kotoa pē. Tuʻa ʻofa atu. Lea fakamālō, lea fakahoko atu ʻe he Pule Lolotonga, ko Nionia Mafileʻo. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatau ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou fakakaukau, pea ke hoko mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua, fai homou maluʻi ʻi he pō ʻoku maluʻaki ni, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū, ka ko ia hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko eni lava kakato ia ʻa e polokalama festival ʻa e ngaahi kolisi, ʻi hono fakafiefiaʻi, ʻi hono fakaʻilongaʻi ia ʻo e feohiʻanga ia ʻo e ngaahi kolisi ko ia ʻi Vahefonua Haʻapai. ʻA ia ko e taʻu 65 Haʻapai High School, kuo ne ikuna ia ʻi he pō ni. ʻI ai e fakamālō lahi atu ki he pule mo e kau faiako, nautolu kau ako tutuku, fānau ako kotoa pē, nautolu kotoa pē ʻoku poupou ki he siupeli siliva ko ia ʻa e ako. Kuo ne lava kakato ia, ʻi ai e fakatauange ke tau fenasi atu mo kimoutolu ʻi he ngaahi ʻea. ʻI ai e fakatauange ke tau toe ʻinasi pē ʻi he ngaahi taimi. Kimuʻa pea foki ki he Kulan House, ʻoku ou tatau atu. Ko e fakamālō heni ki he kaungā ngāue ʻo e pō ni, ʻia Webster Lea kae ʻumaʻā ʻa Pea mo tama faitā ia ʻo e pō ni, Vau Manasi Vauta, pea mei he Laliolo ʻa Tama Fai Pako, Vahefonua Haʻapai, pea ne malu pē ʻo meʻa ai, mo meʻa.